Oi jawi. Wang galak lah lecek, wang lah katuju bana di urang. Kalau ikuang, lai lah katuju di urang tu. Kalau jo bubuang ge lah cukuik ka tadoi, waang disuruah galak dek urang tu. Eh, ka manga lai ko? Karajo mah indak lo ado doh, ha. Anak lah manga lo rumah. Bareh indak lo ado doh, ndeh. Alah caro ko. Maso game ko je nan kanai mainan nyo ko. Hah, sia telepon ko? Nomor tidak dikenal lo. Halo, assalamualaikum, Da. Yes. Ah, iyo, Da. Jawi, Da. Ah, ado, Da. Ado bana mah, Da, jawi tu, Da. Bara ikua, Da? Ah, tigo. Ado bana mah, Da. Tigo ikua, Da. Are you okay? Bilo paralu tu, Da? Saminggu lai, Da, lah. Yes. Adi, adi, Da. Ah, calian dulu, Da. Calian jawi dulu, Da. Abih ko informasian ko, Da, liek dulu. Ah, yo, Da. Assalamualaikum, Da. Alhamdulillah. Sadang ndak ado pitih, Tuhan ko indak ado sio-sio, Da. Ado je pitih masuak dagiahnyo. Ajo nikmat apo jo nan ka didustakan lai. Eh, dicari nampak-nampak paja ko dah. Ya, puluh. Apapun yang terjadi, tetap semangat. Esok hari kan berganti, tetap semangat. Masa depan telah menanti. Wah, mah, Bang, awak lah payah mancari tadi. Lah talongsong lo di kin tu, ah. Apo uta lo ado, awak tanyo lo kurang kin tadi, indak lo tahu deh dah. Kana ado nan cari-cari, payah nan mancari, mungkin kamari nan mancari. Ado tiok hari di lapau ko nyo. Ndak ado je nan lain lapau den dah. Mah siko nyo mah. Kana ado nan cari-cari. Ka siko lang lah. Kuang cari den jauah-jauah pongkong ah. Duduak siko lah, ya. Nah, payah awak mancari Bang Ye tadi. Kama Bang Ye tadi? Kana den ka cari bana jauah-jauah. Mah, di dalam baju den ado. Ah, nan duduak den siko ado taruih. Oh, model tu. Ko mah, Bang Ye, Bang Ye, ah. Ado proyek ah, ado job. Ado. Ado urang nanyo jawi. Urang nelpon santa ko tadi. Ah, tanyo jawi tigo ikua. Itu tu lah salah tanyo ang ka den namo tu mah. Jawi tu bara je dek den agiahan ka ang mah. Ah, jawi den nan itam, nan kuniang, nan balang-balang, nan ikua senteang, nan ikua anu, ado di den kasado-sado, ah. Ya. Ha. Ah, bara ikua di urang tu nan dak? Tigo ikua nan kecek. Tigo ikua. Ah, ka ang caliak kini ko. Yo. Ah, jadi. Nani? Yo tu dek, den acak lo anggota deh. Acak lah. Ah. Baa katiang ko nen. Awak duduak-duduak ado lapau, ado lo urang nan ndak jawi. Kan pitih masuak dang tu, 3 juta sikua jawi, ah. Ndak ka buntuang awak tu. Konan, abah ndak ka sanang ang pai jo den. Ah, dapek lo proyek dang kua. 3 juta untuang ciek jawi. Pai jo den, pauyang busiah. Ah, pitih dapek. Ah, atiang sanang. Alun jo malalawan jo ang ka den. Iko ko proyek dang ko mah. 3 juta ciek jawi. Ah, ndak ka busiah pauyang tu. Antah ka iyo, antah ka indak. Raso kanai kicuah, raso ka iyo jaleh tang jo putiah siko lunyo. Ko indak jaleh indak, ko iyo jaleh iyo, ko iyo nah, kito gas lai. Barangkek. Kata tu katong, ah, kito caliak jawi tu lai, dek. Jadi, caliak lai. Ah. Ah. Siko. Yo. Wah, aku mau ampek dah. Ado warna jawi ah. Nani? Hui, ado jawi jantan ang tu, Pit. Sia lah paja. Paja ko basorak di jauah je. Di jawi ko lah. Ko ado jawi sikua. Marilah. Oh, iko jawi ang tu, Pit. Oh. Iko ko jawi ang ko, Pit. Ko bantuak ndak tangguang doh, Pit, ah. Tapi tanduak e kama pai dek ang ko? Ko ikua lai rancak, ko pinggua e mah lai mambang. Den caliak buah-buah jawi ang ko lu nyo, lai ado indak ah. Iko jawi batino nan anu ang ka den ko. Aden mamintak jawi jantan, masa jawi batino takah ko nan agiah, batanduak indak, babuah-buah indak. Oh, pompong e. Tadi Uda mintak jawi, apo agiah jawi ah? Ma tadanga dek awak batino e tu. Uda mangecek dari jauah se, kecek Uda jawi wak. Aden mamintak jawi jantan, ndak tadanga dek ang. Iyolah peak nangnyo. Nan jantan ko, nan ma nan jantan? Ah, kini ko ado jawi jantan ang ciek lai. Alah jaleh jawi jantan nan mintak. Ah, jawi batino nan apoan. Alah samo lo ang jo jawi jantan bantuak e. Gadang jo talingo ang nan kalai. Aden mamintak jawi jantan, jawi batino jo ang kecekan ka den. Ndak mandanga ang. Gadang jo talingo ang nan kalai. Samo jo talingo jawi ang. Pompong e. Dima jawi jantan ang? Talingo awak lo nan Uda kecekan samo jo talingo jawi. Uda tu mangecek jauah-jauah se. Kalau jawi jantan Uda ado tu ah. Alah situ awak lah. Aden iyo lah raso kanai kicuah juo tu. Antah iyo antah indak proyek ko. Tu lah bang, caliak lah bang kaduonyo tu. Antah yang ma induak samang. Antah Bang Iye ko induak samang, antah Bang Iye ko nan ndak buah kini ko lah, paniang awak deh. Lah samo je andie kaduonyo. Bocor antah taya we. Ah, tu jawi dah bang, tu nan jawi jantan tu ah. Ko abang mangecek jauah-jauah se, kecek abang jawi wak. Ah, tu jawi piliah lah bang tu ah. Ha, jadi den cari piliah kamari. Ah, iko nan jawi nan dicari tu, Dang. Ah, ko ikuanyo pirang ah. Ah, kalau pinggua e mambang. Ah, buah-buah lai cukuik duo dit ah. Ah, jo buruang-buruang e gaya. Ko jawi batino nan caliak ne awak. Ah, ko jawi ko lah cocok mah. Kalau buah-buah lai samo jo jawi gai ko nyo. Ah, ko jo buruang ai. Ah. Kalau ikua e lai pirang bulu e. Ko tanduak lai ado. Yes. Alah cocok ko mah, Radit. Ah, cubolah ang talepon urang Padang tu lu. Ang talepon lah ka urang Padang tu lai, Dit, ah. Ko iyo bana dia. Ah, jadi, Bang Ye, bia telepon dulu ah. Ah, halo, assalamualaikum, Da. Yeah, boy. Ah, yo, Da, jawi tu lah ado yo, Da. Tigo ikua, Da. Kalau tanduak lai ado, Da. Ah, yo, ikua pirang bana tu mah, Da. Buah-buah, ah, ado bana buah-buah tu. Ba, Da. Nan bisa galak, ba caro mancari nan bisa galak tu, Da. Cubo tanyo ka toke ko nyo, Da. Da, Da ngecek toke tu, ba. Ah, ko Da, ngecek lah toke tu, Da. Ah, ba, Da. Oh, itu model tatarek, Da. Kalau ikua lai pirang. Ah, kalau buah-buah lai, iyo doh. Kalau tanduak lai jantan tu mah. Kalau pinggua lai mambang. Apo lai, Da? Oh, basubuah galak lagi ko. Oh, baca. Ah, wak anu lo, wak tanyo lo ka jawi ko dulu, ko lai amuah nyo galak yo. Ah, lah, ah, lah, lah. Yo. Radit. Jawi tu disuruah galak di urang tu, Dang. Ang dang sabuik ka den dah. Lai mah sabuik ka Bang Ye mah. Bilo lo Radit manyabuik ka den? Sajaleh tu patang kito sabuik. Eh, ah, kini ko takah tu nyo Radit. Ah, kito suruah galak jawi ko. Ah, jawi ko galak lah. Ya. Mati lah. Juragan teh, ah. Jawi suruah galak. Acok lah ko iyo suruah jawi tu galak. Bele. Oi, jawi. Wang galak lah, ya. Wang lah katuju bana di urang. Kalau ikuang, lai lah katuju di urang tu. Kalau jo buah-buahan ge lah cukuik kasadonyo. Waang disuruah galak dek urang tu. Jawi, galak lah. Buliah dapek pitih den. Eh, lah kacai adanya. Baa lo jawi ko ka galak gati ko. Galak lah jawi, ah. Buliah dapek den, dapek pitih den. Deh. Galak lah ang lai jawi, ah. Alah kacai den ko nyo. Baa lo ko caro e lai ko, ha? Ndak mau galak je jawi ko doh. Alah kacai den, ah. Pai je nyo lai. Eh, Topik. Radit, jawi tu ndak mau galak doh. Baa caro e lai. Ah, bia den telepon urang nan kawan ang tu lah. Ha, telepon dulu kau. Ya. Ya, den cek je. Ha, cek lah kau. Halo, Da. Oh, jawi tu lah, apo mah, Da? Nan galak we lai ndak muah doh. Ha, baa caro lai, Da? Oh, anta je ka Padang. Ha, Padang di ma, Da? Yeah, boy. Masak dah ka Indaruang tu. Indaruang ni di ma tu? Di Gaduik. Tapi rumah sakik bagaduik tu bana. Eh, lah kacai den ko nyo. Den tanyo lah. Ah, iyo, betul lah dah. Waang, Radit. Baa waang ko. Apapun yang terjadi, tetap semangat. Esok hari kan. Ya. Nomor indak lo, indak dikenal tu angke den jawi mah. Indak urang gilo lo, nan bapasan jawi ko, Kang. Alah, pompong, ya. Alah jaleh urang gilo nan bapasan, alah samo gilo lo waang bantuak e mah. Jo adiak-adiak lai gilo kasudahan e, sia nan pai ko gilo kasudahan e di rumah. Eh, pompong e, anak di den putih de doh.